E cos'è che ti è piaciuto di più? La cascata di Fanes.